Asé, yiántun ham keén goré de, yián turáte íbaye solai nizaibo. Yián turáte 6 mac foijjonto solaibo, yá goiyé. 6 mac solaiyóre dui nombor zibá óiye de íbar átor mazé zaibo. Kintu tará beggún fúañti táibo zodi. Honikka za bóille fañs zon fúañre zaibo. Ó zibá power in charge asé, yián de asé hono ekzon átot táibo de. Yián mani íbattú power asé mani yián no de, uitará sair zonoré íba honikka no fúnaiyóre ham goríba yián no. Kintu ítara fañs zon fottí zagar mazé fúañre zaibo. Yián óile ar ek nombor mazé zibá zitte, íba óiye de Moulana Mastor Sohidullah, kemp 15-r. Íbar FCN nombor óiye de 157050. Íbar township óiye de asé Butidong. Ar dui nombor mazé zibá zitte, íbar nam óiye de Mister Jahangir Alom. Yián óile Moulana Sohidullar fore zibá power in charge óibo, íba óiye de Mister Jahangir Alom. Yar fore de asé tin nombor mazé zitte de íba óiye de añárar Koki Mong, zibáre Rofik hoiyóre sini. Sair nombor mazé zitte de íbar nam óiye de Mastor Muhammod Shuaib. Yar fore fañs nombor mazé zitte de yar nam óiye de asé Sajida Begom. Yián óile añárar Rohingya Civil Society Organization or fañswá híra ókkol óiye de Moulana Sohidullah, Mister Jahangir Alom, Mister Kim Mong, Mister Shuaib, Miss Sajida Begom. Moulana Sohidullah, Mister Jahangir Alom, Mister Kim Mong, Mister Muhammod Shuaib, Miss Sajida Begom.